Hello and welcome. My name is Jazia and I'm the owner of this page. I'm here to help you through your journey in building your online business, not only today. I'm so happy you are here. That means you are willing to learn more about this opportunity. I believe you are here because you need to do changes either in the way you are working now, or you don't have a job but you are looking for a business opportunity that will gives you a good income and at the same time a freedom to do it on your own time. So you want to be a boss of yourself and to build your own business, not others. First of all, to know that in this opportunity, you should be patient to learn about it before making a decision. So the first step is to decide if this opportunity fits your goals or not. Mainly, there are two steps that helps you to make a decision. The first one is to watch an info session, so you get basic information about this opportunity. The second thing is to please friend me on Facebook. And why is that? Because I can add you to a free webinar or sorry, to free group where you can meet people who achieved their goals or part of their goals working online. Also, we can chat on Messenger so I can answer your questions. The last step, if you decided to continue, is to pay the $149. And this is refundable in 30 days. If you didn't do a coaching call, now, why is the coaching call? It's designed mainly to help you make a decision, to it talks more about this opportunity. It will gives you detail about what we are doing, how we doing this business, and what kind of products that we or services that we are working on. Anytime before doing the coaching call, the $149 is refundable within 30 days. If you decided that you don't want to proceed in building your online business, simply say, Jazia, can you refund me? I'm not interested. Please refund me. No questions. With no questions, I'll do. I studied business and I know that if you want to build a business, first you need to do the feasibility study. And it took months to make a decision. In this opportunity, you can easily make a decision within a couple of days, since there is a webinar that helps you, the Facebook group, and the emails that you receive every day, all will serve you in making the decision. The webinar is available anytime, so you can watch it either live or the replays. If you are interested, please go forward in the next step and see you in. أهلا ومرحبا فيكم على صفحتي. أنا هون اليوم لحتى أساعدكم خلال رحلتكم في تأسيس العمل الخاص فيكم أونلاين. كثير أنا مبسوطة أنكم منحتوني هاي الفرصة لحتى أحكي معكم عن فكرة هذا ال business اللي بتوقع أنه اللي عم بيشوفوني اليوم هون ممكن انهم يكونوا اشخاص مهتمين بعمل تغيير، اما بالطريقه اللي عم يشتغلوا فيها حاليا، او انهم اشخاص ما عندهم وظيفه لكن بيسعوا لتامين فرصه عمل اونلاين لحتى تعطيهم دخل جديد وحريه بالوقت، ويأسس العمل الخاص فيه مش بالناس التانيين. بالبداية أهم شيء في هذا ال business هو الصبر. تتعلم بدك تصبر شوي لتتعلم المزيد عن هاي الفرصة. هاي الفرصة مش هي فرصة للربح السريع. إذا كنت أنت إنسان مجتهد عندك القدرة على التعامل، أكيد رح تشوف نتائج تعجبك. أهم شيء بالبداية تطلع على المصادر اللي رح نعطيك إياها بين إيديك لحتى تساعدك لحتى تقرر هل فرصة بتتناسب مع طموحك، مع أهدافك، وتحديدا في خطوتين حتى يساعدوك. الخطوة الأولى إنك تحضر ال webinar اللي بيشرح بشكل مبسط عن الموضوع، والخطوة الثانية إنه please ضيفني على الفيسبوك تبعك لحتى إني أقدر أضيفك على group مجاني على الفيسبوك بتشوف من خلاله أشخاص اشتغلوا فعليا بنفس هاي الفرصة، وفي ناس منهم حققوا أهدافهم بشكل كامل أو بشكل جزئي أونلاين. هلا لما بتضيفني على الفيسبوك كمان بتعطيني فرصة انه، وبتعطي نفسك فرصة انك تسألني وانا اجاوبك او اجاوبك حتى تتوضح عندكم الصورة بالكامل، لتحدى بتقدروا تاخذوا الخطوة الأخيرة، هل رح ندفع ال 149 ونكمل ولا لا. هاي ال 149 مستردة خلال 30 يوم. إذا قررت إنه تحجز ال coaching call خلص بتروح المصاري، بس إذا قررت إنه ما بدك تحجز ال coaching call وما بدك إياها، ما بدك هالفرصة، that's fine. ليش ال coaching call؟ حتى تعطيني تفاصيل أكثر عن إحنا كيف شو بنعمل وشو عم نشتغل وكيف هال business ماشي وشو المنتجات اللي قاعدين عم نشتغل عليها أو الخدمات اللي عم نقدمها. هلا قبل ما تحجز ال 149، قبل ما تحجز المكالمة ال 149 دولار مستردة بأي وقت. ببساطة قول لي جازية أنا مش مهتم بهالفرصة وما بدي أبني online business لإلي وبدي أضلني أنا أشتغل في هذا الشغل اللي أنا عم بشتغله، that's fine, I'll refund you without even any question. أنا درست business وبعرف لما بدي أعمل أي business بدي أعمل دراسة جدوى، وهي بتاخد وقت طويل لحتى أنك تاخد القرار. لكن اليوم في هاي الفرص اللي بتكون عم بتكون أونلاين ومنها هالفرصة، في أكثر من أداة بين إيديك بتساعدك لحتى أنه تتخذ قرارك خلال أيام. أول شيء ال webinar، تاني شغلة ال Facebook group، وثالث شيء أنا موجودة لأجاوب على أي أسئلة أنتوا بتكون موجودة عندكم. فإذا بتقرر أنه أنت بدك تكمل، أهلا وسهلا فيك أو فيكي. إذا ما بدك تكمل، 149 دولار it's refundable. أنا بتمنى أنه الكل يكمل معي بهاي الفرصة، وإن شاء الله بقدر أساعدكم، وبشوفكم إن شاء الله بالخطوات الجاي. Bye bye.